Asidlalele. Bambiza uSamsoni esetilongweni, wadlala phambi kwabo, bambeka phakathi kwezinsika. While they were in high spirits, they shouted, "Bring out Samson to entertain us." So they called Samson out of the prison, and he performed for them. uSamsoni wathi kumfana wayembambe ngesandla, "Ngivumele ukuphatha izinsika indlu emi ngazo ukuba ngincike kuzo." When they stood him among the pillars, Samson said to the servant who held his hand, "Put me where I can feel the pillars that support the temple, so that I may lean against them." Now, as we are preparing our prayer and fasting, ngifisa ukuba ngilokhu ngikhuluma ngento ethinta umkhuleko, bangcwele. As we are preparing for our prayer and fasting, I will always remind you about the importance of prayer. I think it is last week where I spoke about Hannah, the prayer of Hannah. And bekuleli veki elidlulile ngokube sithetha ngendaba kaHana nokuthandaza. Sike sezwa laphana ukuthi uHana mayekhuleka ekhulekela umntwana ayisemtholile, which is Samuel, waba namazwi awashoyo athi, "I have prayed for this child." And we also heard through Hannah's prayer of seeking for a son, which he received and called him Samson. And he said, "This is the son that I have through prayer." But owasho lawo mazwi ngenxa yokuba wakhuleka ukuze athole umntwana ngoba ikade evalekile engabathola abantwana. And he said that kind of prayer because she was also barren, not being able to get a child. Sabona ke uNkulunkulu ke emphendula ngamandla amakhulu, emnikeza umntwana igama lakhe amqamba ngokuthi uSamuel. And so does God answered her prayers with his powerful words, and he named him Samson. Samuel, sorry. But before ngingene kule lizwe kade silifunda nalawo sisazowafunda, kunento ke yangifikela ekuseni, Moya Ingcwele ekhuluma nami ukuthi noma umkhuleka uphendula kodwa wasebenza nangompriest ukuze kuzwakale impendulo kuHana. Before we go through the word of today, I also want to highlight that something that came to me this morning, that even though Hannah was praying, but also God uses a priest for Hannah's prayer to be answered. So shuthi uHana wakhuleka, umpriest wakhuluma amazwi, bese uNkulunkulu noma uNkulunkulu wabe ese yawuphendula umkhuleko kaHana. Also Hannah prayed, and the priest was there, hear everything, and he also speak words, and so does God works through his priest. So yini lengizama ukisho ile ethi umkhuleko uNkulunkulu uyawuzwa, kodwa kubalulekile ukuba ube nompriest nomprofeti phambi kwakho ozokwazi ukudlulisela umyalezo kaNkulunkulu. To pray is very important, but it's very important also to have a priest who will always send the message to God on your behalf. So wonke umuntu ophilayo kulomhlaba nokhonzayo uyamdinga umprofeti wakhe. And everyone here on earth does need his own priest or prophet. Uma umthenwa ehlangana nephepha phansi elalibhalwe incwadi kaIsaiah, And there was also a time I've also come across the paper who was also written the book of Isaiah. iBhayibheli liyasitshela ukuthi. uPhilip uye owa-interpreta lokho okwakushiwo noma okwakubhalwe phansi. And the Bible tells us it is Philip who was able to interpret what was written on the paper. Ngoba wayekade engaqondi lokhu okubhaliwe phansi umthenwa. For also he wasn't aware or having knowledge of what it is that is written in the paper. Wase wam-interpretela ngoba wonke umuntu ophilayo nokhonzayo uyamdinga umprofethi wakhe. And he also interpreted for him, for everyone who is a Christian do need his prophet to So ngizama ukuveza into ethi noma sesikhulekile kodwa siyabadinga abantu abazosi-interpretela. Even though we might pray, but we do need those who will interpret for us. Kwangolunye usuku uNkulunkulu uthumela umprofethi kuHezekiah. For the other day, God sends a prophet to Hezekiah. Uyamtshela ukuthi njoba ugula uzokufa ngeke usinde. And he told him, "Now that you are sick, you will die." Then the Bible tells us ukuthi waphenduka wabheka ngasodongeni eseqeda ukuzwa indaba ezimbi. And the Bible told us after he heard those news, he turned against the wall. Wakhuleka ecela uNkulunkulu kuba amandisele izinsuku zakhe. And he prayed, asking for God to expand his days. But into emangalisayenze ukuthi uNkulunkulu mayisephendula utshena umprofeti noma uphendula umprofeti kwisicelo sikaHezekiah. But the also thing that was amazing, God responded through the prophet according to his prayer. Okusho ukuthi uNkulunkulu masikhuleka uyayizwa imkhuleko kodwa bese ephendula kwabathize ukuze badlulisele umyalezo. And that shows that God does hear our prayers when we pray. But he will also send the message to the one who will also relay the message. Noma kuthiwa uhlakaniphe kanjani noma kuthiwa umuntu omkhulu kanjani kodwa uyamdinga umprofeti wakho. No matter how much wisdom you have or great you are, but you do need your priest. I have came across kwenye yamaclip enkosi yakaZulu esiyakhothama ithi noma ngakuthiwa uyinkosi kodwa uyamdinga umuntu ozomesaba. And I come across to this clip, which is the king of Zululand. But also, you do need someone who will fear. Lento ifakazela ukuthi akekho umuntu ophila aphile angabi khona indawo ekumele ukuthi asubmit kuyo. And that demonstrates that you can never leave this earth and lack a place where you also submit to. Ngoba la sifunda khona after uSamsoni esekhishwa amehlo lithi iBhayibheli wacela umfana ukuba amise ngaseyinsikeni. And where we read, after Samson has poked out his eyes, he asked a son to take him to the pillar. Emandleni wonke ayenawo uSamsoni kodwa uzwakala ewumuntu ocela umfana ukuba amsondeze ngaseyinsikeni. According to his power that he has, but Samson, we hear him asking a boy to take him to the pillars. Phuma amehlo nje ngenxa yokuthi uSathane umluthe ngoDelilah. And he loses his eyesight because Satan has led him through Delilah. Etsheliwe ukuthi kunezinto engamele ukuba zenze kodwa ngenxa yesitha azivumela wakwazi ukwenza izinto engamele ukuthi azenze. Even though he knew that there are things that he must not to do, but because Satan led him to do things that he was not supposed to. Emncenga nje uDelilah ethi ngitshene imfihlo yakho. And Delilah was so persistent, asking him of his secret. Kunezinto bangcwele ekumele ukuba sibe careful sikwazi ukuzwa kwelikamoya ukuthi sincengelwa ini la. And we need to be very careful and be able to hear into the spirit realm what it is that you are being begged for. Futhi sibuze imibuzo ukuthi ubani lo sincengayo. And we need to ask a question: who is this one who is speaking with us? Umuphi lo moya okhulumayo? And what kind of the spirit that is speaking? Kwalithi iBhayibheli uDelilah wenza noma wakwazi ukukhuluma noSamsoni uSamson wase wayidedela imfihlo yakhe. Because Delilah was able to speak with Samson, and Samson releases his secret. But ke into engikuyona ukuthi yini oyenza after ubuwula noma ongayenza uma usuwile. And the question is, what it is that you need to do after you have been led away? Usengakwazi ukucela uncenga uNkulunkulu. Are you being able to go and ask God? Manje la bayabiza bafuna uSamson ukuba azobadlalela adanse enze yonke into ethandwa amaFilistani. And now they are calling Samson to come up front to dance and play for them. AmaFilistani ayacelebrate thabo ngenxa yokuthi amtholile umuntu okade wanikeza inkinga. And the Philistines are also rejoicing because they hold hostage for the one who was troubling them. But umbuzo engawuphonsa ngathi uma umcabanga uSamson kuphela yini owayephila kule ndawo owayekade e-against amaFilisti? And if you can think deeply, is it Samson alone who was there and also against the Philippines? Yini amaFilisti ebheka efuna uSamson? Why the Philistines were also behind Samson? Singezwa ngalaba abanye ukuthi bayafunwa abafunwa amaFilistani. Why we can't hear about the others that are also being sick? But iBhayibheli sibhulela ukuthi noma lisitshela ukuthi uSamson wayefunwa kakhulu amaFilistani. And the Bible revealed that it was Samson who was in need by the Philistines. Yini abanye bengaveli bangcwele? Why we don't see the others? Ingoba abanye amaFilistane babengawanikezi inkinga. Because the others were not being troubled. But Samson wayewanikeza kakhulu amaFilistane inkinga. Because Samson was troublesome towards Philistines. Isitha bangcwele asifuni noma ubani. And the enemy does not need anyone. Usathane akajahi noma ubani. And Satan does not run after anyone. Inkinga kusiza inkinga zabantu abangamniki usathane inkinga. And the problems are not for those who does not give Satan the problem. Bawubona inkinga endleleni bokwazi ukuthi ikhona into uNkulunkulu ayibeke phezu kwakho. And once you see the problems behind you, there is something God has set in your Isitha life. sinendaba nabantu abangeziyona inkinga kuso. And the enemy does not have trouble with those who have Because iBhayibheli alisivezela abanye abantu kodwa lisivezela ukufunwa kukaSamson. And the Bible does not reveal any other, but they reveal the need. Why? Because uSamson wayeyinkinga kumaFilistani. Ngoba uSamson was the problem to the Philistines. Ungayibuza imibuzo ethi yini ufunwe kangaka uhlushwe kangaka wena la kaM? And you can ask yourself, why are they pursuing you here in Kungenxa yokuthi khona into uNkulunkulu ayibeke phezu kwakho. It's because there is something hidden about you to God. Uthi indaba omakhelwane bengahlushwa khona into uNkulunkulu ayibeke phezu kwakho. Why my neighbors are so happy? It's because God has set you on something. Uthi mawuthi uyenza kulungi kungenxa yokuthi there is something big ephezu kwempilo yakho. And when you try, something is also scattered because there is something big. Ungayibuza imibuzo uthi yini izinto zakho yidileya kungenxa yokuthi khona into ephezu kwakho. And you can experience that delay in your life because there is something upon your life. Uma kuza lama-truck lawa asuke ephethe izinto ey'nkulu kuqale kubikezele phambili iy'moto ey'ncane bangcwele. And you can see that when there's the big cars that are coming, there are those small cars walking before them. Ngoba iy'moto ey'ncane zicishe y'fane ney'nkinga ey'qhamuka kuqala ey'hlasela abangcwele. Because those small cars demonstrate those problems that are also want to strike us. Mase kuqhamuke lezo y'moto ey'ncane usuke usuwazi ukuthi kuza i-abnormal. And once you saw those small cars, you know that there is something abnormal that will follow. So ayivele iqhamuke i-abnormal truck izingazange iqhamuke iy'moto ey'ncane. You can never see the abnormal truck without those small cars before. Ngoba funa nawazi ukuthi bese kuqala kuney'nkinga ey'qalayo ey'ncane khona into uNkulunkulu azoyenza. And you need to know once you experience those small problems, there is something big that God is about Ngolunye to do. usuku uNkulunkulu uthatha umprofethi Ezekiel umyise esigodini samathambo omileyo. And the other day, God take Hezekiel to the throne of death. Ubuza umbuzo uthi Hezekiel, what do you see? And he asked him what it is that you see, Hezekiel. Uthi ngibona isigodi samathambo omileyo. I see the whole of dead bones. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyabuza ukuthi lamathambo asengaphila yini na? And he asked him a question that even these bones, can they still live? Ayiphendula uHezekiel uthi wena Nkosi uyazi. And he replied, "For you know God." Ngoba ezinye izinto akumele siyiphendulele, kumele sivumelene asiphendulele. For we need not to answer for some things, but let him answer. Uyaphinda for us. uyabuza uNkulunkulu uthi can this bone live again? And he asked him again, "Can these bones?" Uthi wena Nkosi wena owaziyo. And he replied, "Only you know." Mawuyibuza umbuzo uthi lesimo lesi sisengalunga yini? Phonsa impendulo kuNkulunkulu. And even if the problem asks you, it can still be well. Just send the message But to la God. ngikhona ngisekutheni uma uNkulunkulu esethe khuluma phezu kwalamathambo. And then God said, "You can speak upon these bones." Then lithi iBhayibheli kwasuka ithambo. Elahlangana nelakubo lithi iBhayibheli kwaba nomsindo omkhulu owenzakalayo. And the Bible said the bone find its own owner and there was big noise. Before aphile lamathambo abe abantu kwaqala kwanomsindo amathambo ehlangana bangcwele. And before the bones were formed into a human form, there was a big noise that occurred. Ngababona omakhelwane bekhuluma ngawo bokwazi ukuthi sekuyaprofetha khona into izwi leliyenzayo bangcwele. And you can see the neighbor speaking all about you. But there is something in heaven that is Make shaking. kwaqala kwahlangana umsindo endaweni bokwazi ukuthi izulu khona into esenzoyenza. And once you hear the noise about you in the place, there is a big thing that is about to occur. Lithi iBhayibheli kwahlangana inyama kwahlangana imisipha phezu kwemisipha kwaphila amathamba esebukeka zithafile. And the Bible said the flesh also combined, and also the nostrils combined, and there was a big noise. Yazi bangcwele thina uma sibuka sesishayekile kusuke sekuqala kwezinto. And whenever we see that we are defeated, it is the start of a new beginning. And ukushona kwethu noma ukubukeka kwethu ukubukeka engathi sesishona phansi bokwazi ukuthi ila sesishona khona phezulu. And when you saw us also going down deeper, that is our moment to uprise. Manje uSamson babebuka besho bethi hawu sibambile sinqobile sinqobile samaFilisti. And they can look at Samson and said, "We have defeated him and we conquered everything." Kanti abazi ukuthi izulu liyasebenza emfihlakalweni. And they never knew that the heavens are working into the secret place. Lithi iBhayibheli wacela wathi mfana ngisondeze ungise ngaseyinsikeni. The Bible said he asked the boy to link, to take him to the pillars. Wamthatha umfana wamsondeza ngaseyinsikeni. And the boy also led him to the pillars. Lithi iBhayibheli ke masifunda lapha ku verse number 27 lithi indlu yayigcwele abesilisa nabesifazane. Namakhosi onke amaFilisti ayelapho ophahleni kwakukhona abantu kungathi abayizinkulungwane ezintathu abesilisa nabesifazane ababebukela ukudlala kukaSamson. Verse 27. Now the temple was crowded with men and women. All the rulers of the Philistines were there. And on the roof were about 3,000 men and women watching Samson perform. Ike kwenza lento ukuthi uthi mawuneyinkinga ubone ngathi bonke abantu bayazi ukuthi uneyinkinga. Have you ever experienced that part when you are going through a lot and you think that people are so are Kube seeing ngathi you? mawuhamba wonke umuntu uyazi ukuthi unayiphi inkinga. And whenever you walk, people knew what kind of a problem you are going through. Izolo mangihlezi lapha endlini bangena ku Facebook, I just saw that omunye wabadlali beSundowns uzibulele bangcwele. And yesterday, while I was surfing the net, I saw on Facebook one of the Sundowns players killed himself. But emoyeni wami kuvele kwafika into ethi ngisho ngaba nemali kangakanani emhlabeni kodwa inkinga ziyakwazi ukukuhlasela. And in my spirit, it came to pass that no matter how rich you are, but the problems will find you. Ngizama ukuveza into ethi shuthi wonke umuntu ophila kulomhlaba inkinga ziyamhlasela bangcwele. I'm demonstrating one thing: whomever is on earth, they do experience trouble. Because mangicabanga ekhanda lami ngihlanganisa lento ngithi no, this guy kufuze ukuthi he's a multi millionaire. And when I also having a meeting with my mind, I think that he is one of the millionaires. But into efika kimi ithi shuthi inkinga zimhlaselile naye. But one other thing came is that the problems were overwhelming. So ngizama ukuveza ukuthini la bangcwele ngizama ukuveza into ethi ungalingi uyitshena ukuthi inkinga usoze waba nazo. And never ever told yourself that you will never ever have troubles. Inkinga ihlasela wonke umuntu ophilayo. And troubles strike everyone who is alive. That's why kubalulekile kakhulu ukuba uhlale kakhulu noNkulunkulu. And it's very important that in those times you seek God more. While isiza la esontweni uthi aphumelele kimi baba mawuthandaza shuthi uhlala kaNkulunkulu. And my daughter say on our way to church, "What, Father, when you pray, that means you are sitting with God." And uthi shuthi mawuthandaza noNkulunkulu uyamvumela ukuthi ahlale kuwe. And when you pray, you also allow God to stay within you. Qona ngayibona iba nawo ku nokubusiseka ngithi mina ngazi uyithatha phi into enkulu kanje. And also I say the blessing because I ask myself, how did she know all of this? So into engizama ukuyisho ngizama ukuthi ifuna la sithandaze sikhona sizohlala noNkulunkulu bangcwele. We need to pray more so that God is within our midst. Ngaphandle komthandazo akulula ukuthi sihlale noNkulunkulu. Without prayer, it's not easy to stay But with Samson prayed in verse 28 and said, Samson wakhala kuJehova wathi, "Nkosi uNkulunkulu, ake ungikhumbule, ungiqinise kube kanye kuphela. uNkulunkulu, ukuba ngiphindisele kumaFilistane ngempindiselo ibe ngenxa yamehlo ami omabili." Verse 28. Then Samson prayed to the Lord, "Sovereign Lord, remember me. Please, God, strengthen me just once more and let me with one blow get revenge on the Philistines for my two eyes." Mase uSamson esebanjwa amaFilistane sephuma amehlo, uyakhumbula ukuthi into engamkhipha la umthandazo. After Samson was held hostage and lose his two eyes, he knew one thing will save him is prayer. Othi noma ngingasaboni kodwa mangisakwazi ukuthandaza ikhona into uNkulunkulu angayenza. Even though I do not see, but there is one thing that God can perform. Noma sengibanjwa amaFilistani sengiphakathi kuwo kodwa mangakhuleka uNkulunkulu sengangizwa. Even though I'm held hostage by the Philistines between them, but there is one thing that God can do. Ngoba sekwenzeke konke kodwa ungalingi uvumele ungathandazi. And everything happened to your life, but never allow not to pray. Hey, bekade sikhuluma nomunye umfowethu izolo. Sikhuluma ngezimangaliso uNkulunkulu abekade ezenza kule minyaka ephelile. And I was speaking with one of my brothers yesterday about the miracles that God has ever done to the previous years. Now, while I was sharing ubufakazi bezinto uNkulunkulu ade ezenza, kodwa futhi ngithi kuye nendlela umuntu ade ekhuleka ngayo ibiphoqa ukuthi kwenzeke izimangaliso. And as I was testifying against our chat, I was also telling him that even the way we pray, that was also forced God to do Then something. Sifike kwinto ethi ngaphandle noma uma ungekho umthandazo amandla nezimangaliso ngezibe khona. And we come to a conclusion of without prayer, we will never see the miracles and wonders So of mawufuna God. Ukubona amandla empilweni yakho nezimangaliso funa lube umuntu omkhuleko. And if you want to see strength and miracles of God upon your life, have filled with the prayer. Masikhuluma naye sifika kutheni ngomhla ka6 April ku2019 mangaphosisi kukhona umeya kwaphonswa ingane stage, I think ngoba mhlawumbe bayakhumbula, yaphaphama. And also on 2016 April, there was a mayor 2019. visited, 2019, sorry. Yes. There was a prayer, there was a mayor visited and the son brought forward and he was also alive. So ngizama ukuveza ukuthi amandla ngendlela emaningi ayenziwe ukuthi umuntu ayiphume entabeni. And also the power that was also available, that shows that someone was coming from mountain. Ngoba ngimtshela umfethu ngithi ngalesa sikhathi ngaku 7 days fasting and prayer owusentabeni bangcwele. And I also told him that I was also fasting 7 days and staying in the mountain. So izinto ezenzakalayo uma ukhuleka ifani nezinto ezenzakala uma ungakhuleki. And things that can happen while you pray can never be the same when you don't. That's why ibandla kumele ukuthi libuyele emkhulekweni bangcwele. And it's very important for the church to bring back the prayer life. If ubona izinto endlela ezenzeka ngayo la eSouth Africa ziyakutshela ukuthi umkhuleko isidingo esikhulu kulelizwe. And if we can introspect well the things that are happening into our country, that demonstrate that we do need prayer. Le country ibukeka njani country engenayo leadership. And this country we reside on looks like the one that is lacking But leadership. kulula ukubonakala kwe leadership uma ibandla likhuleka. And it's very easy to see the leadership if the church is praying. But ibandla malingakhuleki kube ngathi izwe alinayo leadership. And if the church is not praying, it will show that the country does not have a leadership. Mawukuthi khona into ibandla liyenzile wrong funeka lithandaze inyana uSamson lithi ake ungikhumbule Nkosi. And if the church has done something wrong, they need to go back and pray that God remember me. Ya, kwesinye isikhathi kuyenzeka izingane zakho igcine ingene enkingeni ngenxa yezinto azenza. And it's very also possible that your children can experience problems because of your doings. Ya, mhlawumbe kwesinye isikhathi kuyofuna ke sikhulume ngokuphuma eziqalekisweni zasemakhaya la siphuma khona bangcwele. And the other day, we need to also look into the things of getting rid of recurring curses from our homes. Kwesinye isikhathi uma ucursed uke uthi into isizolunga ivele ingalungi ngoba sekukhona wena. And when you are cursed, when something is about to bloom, it can just disappear because of you. Angisho ukuthi nachathanga isichitho kodwa ke ngizama ukuthi ke. Kuyenzeka ukuthi uqalekiseke ngesiqalekiso esibi sokuthi yonke into osondela kuyo uthi mawuthi uyayibamba ishone phansi. And you can be cursed with a wrong curse that everything you touch, it just disappears. Uma umpostoli ngolunye usuku uthi kuyafana ngisho ubaba wakho angaba uPatrick Motsepe, ubaba wakho angajika afane nalo baba wakho uyena. And even if your father can be Patrick Motsepe, but he can change and be like the one that give birth to you. Aze athi kuyafana makuthiwa wena ungayohlala eMhlanga, uMhlanga ungashintsha ube uM uMlazi. And even if you can stay at Amhlanga, you can change the Mhlanga and turn it to M section. Yini engabe yenza lezo zinto ukuthi usukuphila esiqalekisweni osungakadili naso. And that's one thing that can make you see things like that. It is because of the curse that you never dealt with. So ngizama ukuveza ukuthi ngisho sesisindisiwe kodwa kunezinto ekusuke kufanele sidile nazo, bangcwele. Even though we are saved, brethren, there are things that we need to deal with. Kwa insindiso, bangcwele, uma isifike kahle noma uma ihlezi kahle kuwe funa liphelele. And once you receive salvation, it needs to come in its fullness. Why uthi umbhalo noma lithi zikaNkulunkulu laphayana kuHebrews lithi yena unamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuye ngaye. And in the book of Hebrews, God says he has power to save in fullness. So kumele ukuthi ukulwele ukubona izinto zakho ihamba kahle. And you need to fight to see for your things going well. Insindiso uyibone ukuthi iphelele kuwe. And see that the gospel is fully groomed in you. Ngiyazi ukuthi indaba ebuye yenza ukuthi abantu bangahaleli ukuze einkonzweni, bangcwele. And there is one other thing that people don't want to come to church. Kungenxa ukuthi bangayiboni into ewushintsho kuwe. It's because they don't see any change in you. Manje into ewushintsho yokwenzeka uma ungaqala ushintshe indlela yokuthandaza. And you can only see change in your life once you change your prayer life. Mawuzothi awusiyo into yalutho, uyadeclare phezulu kwempilo yakho, uyaconfess ukuthi wena awusilutho. And if you will always say that you are nothing, you are prophesying upon your life and you will become. But mawuzoqala uthandaze ngisho mawusushintshile uthi mina ngingumntwana wakho, mina onakho baba nginakho. And once you start to pray and change things, that whatever you are, God, I am. Suyaqala manje usuyifundisa ukukhuluma izinto ukuthi azibe khona osukade ungenazo. And now you start to speak things into existence that you were lacking of. Awuyikwazi ukuyekela impilo ishone phansi uyibuka. And you can never afford to let your life go down while you're looking. Kumele sifunde something la kuSamson ukuthi akavumelanga ukuthi impilo yakhe ayiyeke ishone phansi. And we need to learn something on Samson. He never allowed his life to go Impilo down. yakhe yathi sibuke ngathi phansi, wathandaza wathi ngikhumbule Nkosi. Even though they looked down on him, but he prayed and said, "Remember me, O Lord." So ngizama ukusho ukuthi esimeni okuso namanje usengathandaza ucele inkosi kuba ikukhumbule. And even in the problems and you are facing now, you can still pray and ask God to remember you. UNkulunkulu akafani nabantu, bangcwele. God is never the same like you. Abantu abaxoli, abantu abadluli, abantu bayohlezi bekukhumbuza izinto ezimbi wazenza. People will always be there reminding you of all the wrong But things that uNkulunkulu you have mawufika kuye uyakhohlwa izinto osuzenzile. done. And once you approach God, He forget the things you do. Uzwa ngisho abazali mabekhuluma nawe bengakakholelwa kuwe bahlezi bekukhumbuza izinto owazenza kudala. Even the parents, whenever they don't believe in you, they will still remind you of the But things you uNkulunkulu uma uza kuye uthi Nkosi ngikhumbule ngenxa yobula bami, uyakhumbula. And once you approach God and asking Him to remember you, He will. UNkulunkulu okholelwayo kakhulu kuwe mawunaye. Because He believes in you once you are saved. Because mawunaye usukazi ukuthi ukholelwa kuye ekuwe ngaphakathi. Because once you are in Him, He believes in you. Ngoba uyazi ukuthi uma ekuwe ngaphakathi akasoze ahluleka, uyokuphakamisa ngisho kuthiwa ngeke uphakame. Once He dwells in you, He will uplift you in times of need. So funela uyifundise ukuthandaza kokuthi Nkosi, remember me. Just teach yourself how to pray and say, "Father, remember." Noma ngiyifakile mina kule nkinga, but do remember me, Lord. Even if I'm the cause of this problem, do remember me. O Akasiye uNkulunkulu obambelana amagqubu. He is not the one who holds grudges. UNkulunkulu owuphendula umthandazo ngisho kuthiwa khona into embi oyenzile. He is able to answer the prayers even. But once you pray a prayer or a reprimand prayer, uyakukhumbula uNkulunkulu. Kodwa xa uqalile ukuthandaza umthandazo wokusibuyisela, he will answer you. Ngeke usathane aqede ngawe kusekhona uNkulunkulu. And Satan will never defeat you once you are dwelling in the Lord. Ngeke abathakathi avume uNkulunkulu baqede ngawe esekhona uJesu. Even the witchcraft, God will never allow to finish you while he is in. Amazwi akhulunywe phezu kwempilo yakho ngeke aze akushonise phansi ekhona uNkulunkulu. And every ill word spoken about you will never defeat you in the presence So of ngizothi the Lord. kuwe namhlanje ifundise ukuyithoba phambi kaNkulunkulu. Today, teach yourself to bow before the Lord. Uthi noma Nkosi sengishayekile kodwa ngikhumbule Baba. Even though I am nothing, oh God, but remember me. Uyakhumbulana ngoba umakhumbulana He bangcwele. will remember you because he is the one who remembers. UNkulunkulu lo onamandla onke. He is God Almighty. Ngaphezu kwezinto zongifunela sazi ukuthi uphethe izulu noma izulu lingelakhe nomhlaba. Upon everything, he owns the heavens and earth. Uthi uSamson inkosi ngikhumbule akafuni ukuphika ukuthi uke wabhayiza wazophuma amehlo. And Samson said, "Lord, remember me." For he does not want to fall for the trap of what he did. Ezinye zezinto ezisishaya kakhulu ilezi zokufuna ukufihla inkinga noma izinto ezizenzile kumuntu ongeke uzumfihlela. And one problem that we face is to hide the things that we done to the one who sees all. Ngeke uNkulunkulu uzumfihlele lutho bangcwele. You can never hide anything to God. Ngolunye usuku uKain ubulala umfowabo Abelo. Uyitshela ukuthi uyafihla nto uNkulunkulu uyabona. And the other day, Cain killed his brother Abel, and he think that he hid and all that action, but God sees. And mawusuwenze into wrong phambi kaNkulunkulu kulula nawe ukwazi ukuyibona ukuthi usuyenza into wrong. And once you do a wrong thing in front of God, it's easy for you to see that you Adamu mayisenze into uNkulunkulu angashongo ukuthi akayenze uyaqala abalekela izwi likaNkulunkulu. And Adam, after he did something he was told not to do, he is running away from God. Ngoba uvele uze usunomnqena kokuze enkonzweni kanti uyazi ukuthi kahle kahle izulu liyakumangalela wenze something phambi kwalo. And you feel lazy to come to church because the heavens hold you accountable of what you did. Kube sengathi ungangahlangana nabazalwane ngisho emgaqweni ngoba uyazi khona into oyenzile. And you wish not to meet any one of the brethren because you know what it is that you did. Ngisho ukuthi uyakwazi ukuyibona nawe uma wenza into wrong. And you are able to see when you do a wrong thing. That's why kufanele ukuba uye kuNkulunkulu ngokuyithoba uthi Nkosi ngingowakho ngikhumbule. And it's very important to go before the Lord and humble yourself, asking Him to remember you. iBhayibheli liyasitshela ukuthi wabe seyibamba insika ekuthandaza ethi Nkosi ngikhumbule. And the Bible told us that he hold the pillars and pray, "Father, remember me." Neyinwele kwasho ukuthi kuSamson seyiqalile ziyahluma. And also the hairs in her head were starting to grow. So ungawa namhlanje kodwa the more ubuyela kuNkulunkulu amandla suke ebuya. You can fall today, but the more you keep pursuing God, your strength will regain. Ngisho ukuthi abantu bangakubuka nje bethi ayisekho indaba kanti ikhona into uNkulunkulu ayenzayo emfihlakalweni. People can see that you are nothing, but there is something that God is doing in the closet. Ngizwa hle bangcwele. Wena okwakukuhlala noNkulunkulu lapha ekhosombeni lakho. And the only thing that you need to do, just stay with God into your closet. Uthi Nkosi yimi lo ongowakho ngikhumbule. Just tell him that here you are, the one you own, remember me. Thandaza ekseni ungezwa lutho uthi uqhubeke uthandaze. And you pray in the morning, even though you don't hear anything, but you continue praying. Usho into eyodwa nje ukuthi inkosi ayikhumbule. You just say one word that, "Father, remember me." Amandla uzowezwa azolokhu ebuya kancane kancane. And you will see yourself regaining your strength slowly but surely. And enye into efuna siyifundise yona ile nto ekuthiwa ukubeka phansi umoya bangcwele. And one other thing that we need to do is to have patience and the spirit free. Nazi ukubeka phansi umoya kusho ukuthi inkinga namandla akusiyo wami kodwa kungokwakho Jehova. And you will owe one thing. That all the problems you face and the power to conquer them, it is God. Kwesinye isikhathi ngisho applyela umsebenzi uma ungawuthola ungabuza ubuhlungu ngenxa yokuthi ayikho into oyifaka kuyo kulomfakayo. And even if you can apply and not get the job, you will know one thing, that there is nothing that you put yourself into. Ngoba It's ulwa nento God. Ethi amandla akusiwo awami asebenza kodwa angakaNkulunkulu. For you are fighting with one thing that you know, that it is God who is at work. So lokho kusho ukuthi umoya wakho ubeke phansi urelaxile udedele yena usimakade. And that demonstrates that you are relaxed because you hand over everything to God. So enye yezinto ekumele ukuba siyifundise yona ukuthi sithi uNkulunkulu akathi take over empilweni zethu. And we need to teach ourselves that God, thatha indawo yakho. Khona imoto ebengikade ngeke uyibona ngolunye usuku besihamba nomama. Le moto basitshela yona ukuthi once you wa indicator iyayingenela uma isisensile ukuthi imoto azikho. And we once visited this garage with my wife, and the one who was the seller told us, once you indicate, you press indicate to the car, it will just pass through when there is no car. Makukhona imoto futhi uma indicator uthi uyajika ayijiki And ngoba if there are- iyezwa iyasense ukuthi khona imoto la. And if there are some cars approaching, even if you indicate, it can never. So ngizama ukuveza ukuthi le moto uyabona ukuthi ayenziwa kakhulu ilo oyidrivayo kodwa i-system yale moto iyakwazi ukuyidriva. And you can see that this car does not depend to the driver. It's built-in system So le that moto uyabona operates. ukuthi kakhulu kakhulu into encike kuyona i-system eyenziwe ngayo. And you can see that this car clinges to the system that has been made of. So i-system like i-spirit noma like uNkulunkulu bangcwele. And the system demonstrated the Spirit of God. So thina like imoto funa sivumele ukuthi kube yi-system elawula thina. And we are like cars, we need to allow the system to overrule us. But manje ke uyazi ukuthi le moto angeke izihambe futhi petrol mawungekho. And also this car can never move if there is no petrol. Ngisho i-system yayo isebenza kahle kodwa upetrol nje mawungekho ngeke ihambe. Even if the system is working well, if there is absence of Kanjalo petrol. noNkulunkulu akulula ukuthi umbone mawungathandazi ekhona uNkulunkulu. And it's also like that, you can never see God if you don't pray, even though He's present. Ekhona impela uNkulunkulu esebenza kwabanye abathandazayo wena mawungathandaza akulula ukuthi uNkulunkulu umbone. As present as He is even to others, but if you don't pray, you will never see Him. Why? Cause uNkulunkulu uma ebizwa uyaphendula. Because once you call upon His name, He answered. Niyangizwa ukuthi ngithini? So asifundiseni ungayeki ukuthandaza. We need to learn not to stop praying. Njengoba siya kwi prayer and fasting, I wonder ukuthi uAphelele uzoba ngakanani evele uthi uslice. And as we go to our fasting, I wonder our daughter how will be like as two slices she looks. Ngizama ukuthi asile laphana kosilima kodwa siyofuna ubuso bukaNkulunkulu. And I'm just saying we are not there to lose weight. We are there to seek the face of the Father. That's why nginomthandazo in my spirit ukuthi mhlambe ngeSaturday masisovala sikhuphukele entabeni bangcwele. And also in my spirit there is this thing that says on the Saturday while we approach our closing, we need to go to the mountain. Sishiya amafoni emakhaya sihambe siyothandaza. And we'll leave our gadgets at home and just go to Siwashiyele into eyodwa ukuthi asifuni into ezosiphazamisa masisentabeni. And we'll leave for one reason, because we don't want any disturbance. Sithi siyofuna ubuso bakho uNkulunkulu. And we're just saying we are there to seek your face, oh Father. Kwakunezinto ekufuna sizazi ukuthi ziyakwazi ukukukhipha ebukhoneni bukaNkulunkulu sophakathi. And there are things that you need to know that they can take you out of God's presence while you are inside. Ah. Apho ngolunye usuku wathi kimi baba khona indaba engifuna ukuxoxela yona. And my daughter said the other day, "Father, there is something that I want to tell you." Ngasathi nami khona indaba engifuna ukuxoxela yona. And I also tell her that I want to tell you Ngaleso something. sikhathi wayenomama so kungazuthi mayifika khona indaba efuna ngixoxele nami mangifika khona indaba hayibo nami mabefika khona indaba engizokuxoxela yona. And she was also with my wife, and I just told them that once they came, I will tell them something. While also when they But came, masisaxoxa they la want ku to tell WhatsApp me. uthi ayivele ungixoxele manje. And while we are speaking on WhatsApp, he said that just tell me now. Ngizama ukuveza into ethi bangcwele uyazi ukuthi mawuthandaza uphethe ifoni makwakhona umuntu othi yazi nginezindaba nawe ungayeka umthandazo langazelela izindaba. And one thing I'm just to demonstrate that once you pray, when the message pop up that I want to tell you something, you That's can why leave kubalulekile prayer. uma uthandaza funala nje ukhohlwe izinto zomhlaba. And it's very important that once you pray, forget about the earthly things. Ubambane noNkulunkulu uyitshela ukuthi la usemthandazweni. You just need to wrestle with God and tell yourself that you are in prayer. Like uJakobe mayizothandaza ifuna ukubambana noNkulunkulu wawelisa konke ngaphesheya bangcwele. And when Jacob was about to pray and also want to wrestle with God, he let everything to pass over. Mayezothi uthi usathandaza nangu uJabulani la ekhwapheni so akumele ukuthi ube nento onayo ekusolayo nekumangalelayo uma usukhonza uNkulunkulu. And even though you want to pray, you need not to have anything that can be a stain in you while you are praying. Well ke ngiyafisa ngolunye usuku si clarify nezinto ezithi ungena kanjani emshadweni. And also the other day, I want us to clarify the importance of going through into marriage. Angisho endabeni yokuthi kuthi ugqoke iring ngisho mina emshadweni omnandi. I mean, I'm not speaking about your attire, I'm speaking about the wellness of your marriage. La uzokwazi ukuhlalisana khona nomuntu wakho kahle. Where you will be sitting well with your partner well. So njengoba nikhula funa la nizazi lezi zinto ukuthi ungena kanjani kuzo hayi ukuthi uyatest ukuze uzozithi hayi no la kwazi ukuthi ukhona ushukela. And you need to know all those things, how to handle them, not to test how it becomes. Like itiye uma uqala uthatha i-teaspoon bese uyezwa ukuthi hayi awukho ushukela la kwesinye isikhathi thola ukuthi ushukela ukhona kungenxa yokuthi awugoqoziwe nje kuphela. And not like your tea while you taste the taste of the sugar. Because sometimes the sugar might be there, but because you never tasted well. Ngizwe kahle ngithi kube ukuthi nje udinga ukugoqoza ukuze uzwe ushukela ukuthi ukhona yini. And you just need to stir things up to hear if the taste of the sugar is there. So ngizama ukuveza ukuthi kwesinye isikhathi ungaze uyitshela ukuthi ibandla awekho amandla kulo kanti inkinga ikuwena. Sometimes you can tell yourself that the church does not have power, but you are the problem. Ukuze uwabone amandla kunento odinga uba uyenze. In order to see that power, you need to do something. Otherwise ungaphuza itiye uze uliqede kanti ushukela ulapha phansi ufike kubona ukuthi cha kanti ushukela mningi kanje la. Because you can drink your whole cup of tea. Iprayer iyakwazi ukukuhlukanisela, iyakwazi ukukwenza, yabona ligama elithi elithini, lithi umngcwele ngesilungu, that is or sithi nje igama elithi holy lisho ukwahlukaniselwa, to be unique. Niyangizwa kahle, bazalwane? Okusho ukuthi umuntu nomuntu njengoba sibizwa ngabangcwele, unento yakhe especial ayinikezwe uNkulunkulu, unento yakhe engafani nezinye izinto zabanye abantu. So kubalulekile, hayi kancane, kubaluleke kakhulu ukuthi ube nayo lento in your spirit ukuthi uNkulunkulu ngiyamdinga empilweni yami. Ngiyabona lokho ukuthi uNkulunkulu siyamdinga, but ufuna la kakhulu uqala uyishumayeza ukuthi uNkulunkulu uyamdinga empilweni yakho, then uyobona ke kuyoba khona ilight empilweni yakho, ngoba if ni group ngeke uzukwazi ukufika esigabeni sika Samson where you'll say, "Khona ubule engibenzile." Ngeke uzokwazi ukufika lapho, ngoba manje yonke into yakho ihamba as a group. But funa ukuthi ufike esigabeni sokuthi uyakwazi ukubona izinto even uwedwa, uthi, "Inkosi, lana angenzanga kahle." Kuke kwafika in my spirit ngolunye usuku, uma ngicabangela abantu abayingozi, kwafika into ethi akekho umuntu oyingozi njalo umuntu ongakwazi ukubona iphutha lakhe. Kwafika nokuthi futhi omunye umuntu oyingozi umuntu oncengwayo ukuze alibone iphutha lakhe. Labo bantu labo funa wazi bayingozi empilweni, akusiba abantu ongajabula kakhulu ukuthi uhlale nabo noma uphile nabo noma uyi-associate nabo, ngoba labo bantu laba kulula bakukhuze ngisho usuya ehlathini. But when you pray, kwenza ukuthi ube noNkulunkulu. MawusunoNkulunkulu, uyakwazi ukuyihlola ukuthi kuphi la khona, Nkosi, engenzanga kahle. You see, bazalwane, kubi ukuthi ulale nje ungabi nalutho ngisho ekuseni mawuvuka noma emini ekumangalela ukuthi awuzange uthandaze izolo, nasekuseni futhi awuzange uthandaze. Uthola ukuthi umzalwane ophila, wathi umunye umpostoli, ulala njenganembuzi, umzalwane ophila njenganabantu nje abaphila bengenaNkulunkulu la emhlabeni. Mabelala bayilalela, mabevuka bayavuka, kungazi ukuthi akekho uNkulunkulu obanikeza ukuphila, kanti uNkulunkulu ukhona. Yabona igama lithi, noma ke ngisho ngendlela, not sometimes, but kumele ngaso sonke isikhathi sim appreciate uNkulunkulu, sithi, "Inkosi, thank you." Simbonge nje uNkulunkulu. Bengitshela umzalwane ngithi beyatenzelwe nje into engibona ukuthi inhle. Ngithi kuye, noma ungasamnikezanga imali, but ngolunye usuku ufone uthi, "Thank you," yabo. So ngizama ukusho ukuthi noNkulunkulu kubalulekile ukuba simkhumbule, sikhumbule imisebenzi emihle yomusa yakhe ayenza njalo empilweni zethu. Sibona abangcwele nje basiphila nje sonke la, it is God odecide ukuthi siphile. Abanye baseyibhedlela bagulela ukuthi bazibona ukuthi bangase bashone nomnini, kodwa bheka thina sikhona la, sidumisa uNkulunkulu kamnandi ngamaphimbo ethu. So yini pho esenza ukuthi uNkulunkulu singambongi? Kungenxa yokuthi sitshena ukuthi impilo siphathele yona. So let us appreciate uNkulunkulu, sithi nje, "Nkosi, siyabonga ukugcina uwe." It's uDavid maye. Uba lapha 103 uthi mbonga uJehova mphefumulo wami nakho konke ongaphakathi kimi makubonge igama lakhe elingcwele. Wayethi nakho konke ongaphakathi kimi kungenxa ukuthi akumele uthi Nkosi ngiyabonga uthola ukuthi ingaphakathi kodwa lisho enye into. So yonke into yakho ufuna limazi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ophilayo. Lord, remember me. uNkulunkulu wamkhumbula wafana namaFilistani indlu ebambe insika yawa. Awukwazi ukuthandaza uNkulunkulu bese ngabe sakukhumbula. Never. When you pray, surely izulu lizokuzwa. When you pray, surely izulu lizophendula ngoba uNkulunkulu ophendula. Siphame nsime ngenyawo. Lord, remember me. In the name of Jesus, remember me, Lord. In the name of Jesus. Ake sivule imilomo sonke sithandaze sicele uNkulunkulu sithi Nkosi, remember me. Thandaza nje uvula umlomo uthi Nkosi ngikhumbule mangikhunjulwe nguwe Baba mangikhunjulwe nguwe Simakade mangikhunjulwe nguwe uNkulunkulu umnini mandla onke egameni lika Jesu egameni lika Jesu. Lord, remember me. I pray in the name of Jesus, in the name of Jesus, remember me, Lord. Remember me, Holy Spirit. In the name of Jesus, Lord, khumbula ibandla khumbula izwe lakithi khumbula ubuholi khumbula uNkulunkulu umhlaba wakho ngoba ungowakho nokugcwala kwawo izwe nabakhile kulo bangabakho Baba. Khumbula ibandla Nkosi singabakho sithengiwe ngenani elingaphezu kwamanani onke akhona, which is the blood of Jesus. Oh Lord, remember us as a church. Imangalisa ibuye endlini yakho Baba egameni likaJesu. Imangalisa ibuye endlini yakho Nkulunkulu. In the name of Jesus. Asingahambi sodwa kodwa sihambe nawe Baba egameni likaJesu. Sikhumbule boyingcwele sikhumbule Baba wethu onamandla. In the name of Jesus. Holy Spirit, Holy Ghost, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yeah, pray. Appeal to Jesus, appeal to God ukuba khumbule bakhona la ungenzanga khona kahle. Just repent right now in the name of Jesus. Holy Spirit, thandaza nje. Pray for your family, pray for everything in the name of Jesus. Holy Spirit. Izulu liyagenelela when we pray in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ithi ngikhumbule Baba khumbule uNkulunkulu egameni likaJesu. Oh Holy Spirit, awushaya izandla ezinkulu umdumise ngezandla nangokubonga othi Baba ngiyabonga Nkulunkulu ngiyabonga.